Если в ответ он говорить не даёшь, так куда деться? Иза тут микрофон включил. Я про другое говорю, что он вежливо разговаривает. Лёха, Тесла, уьш мел чубохуш берш, они уже заранее знают, кто тут есть. Уже это пообсуждали в других группах. После этого только заходят. Вот что, Тесла. Короче, Лёха с турболет вали, арвел рух. Да, и там не знают, куда они заходят, знают, что эти хадисы правда, знают, что это все, что мы говорим, правда. Они зашли как бы это, ну, попробовать свои силы, короче. Можно ли невозможное сделать возможным? И тут же, конечно, им жизнь показывает, что нельзя. Таких, как Бамба, неисправимых мало. В чем дело, многие даже убедиться, попробовать, сделать шаг, послушать, али чубо дукхабеш. В чем дело, с ними тоже более терпимее, толерантнее надо. Индивидуальный подход нужен. Цель хӀу я, что за... Да, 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 да. Если цель твоя нас тут, короче, драконить и троллить, то это одно. Если цель твоя действительно, что у тебя какие-то сомнения, ты решил поспрашивать у людей, это другое дело. То есть, если ты на задании, то это третье. Пассажиру раскрыться, в общем. Open up. Let him open up. Нийса боху ас, ламанхо? Тесла, телефон гена вара со, хӀун нийса боху ахь бара? Let them open up, боху ас. А, let them open up, да, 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 шаьш раскрыться дайта боху ду, да. Нийса боху ас бара, ошибка ца ю. Да, да, нийса боху, нийса боху. Let them open up, them, они, open up, да, раскрыться дар ду. Всё, всё. Или же open their mind. Как Маршал думал сам. Hello, everyone. Hello, hello. Let them open their mind. It's немножко awkward, да? Sounds awkward a bit. Let them. Ну, Ламанхо тебе скажет. Open their mind. Ламанхо, как тебе? ХӀинца хӀокху чохь болу нах бац. ХӀинца хӀокху чохь болу нах бац, хӀинца вай хабар дуьйцуш болу нах. ХӀинца вай open-minded ду, дара хӀинца, дуй, хӀинца на Западе, хӀинца цхьа хӀуманна привязанный доцуш, цхьа свободно ойла еш, open-minded нах ду, дара вайн. Okay, thank you. Their mind. Open their mind. We have to open their mind. So, иншалла, ахлу сунна вал джама'а вална, я свободно, вали са, я всё пропускаю через религию. We try, we try. So open ахлу сунна вал джама'а вална, защищать, вал до конца. Халиф, what are you talking about? Паки, паки бари иза. What are you talking about? Are you out of your mind? What? Цериш известный са гаш вахаш. Кхин хӀумма дац, представь заголовки, короче. Дагестанские радикалы насилуют ослов. И в европейских газетах это. Больше не давайте им азуль, бохуш. Выходят с демонстрации эти защитники, зоозащитникаш буй, цхьа цӀе яра цу организации, с плакатами, короче, «Не трогайте ослов, ублюдки», бохуш, язйина иштта долуш цу тӀехь. А Тесла, Donkey Matters аьлла дац, иштта заголовки ю. Я, я, Donkey's Life, нет, Donkey's Life Matters, да. Тесла, и И суьйли дика ца бойза те шуна. Это те, которые без мыла куда угодно залезут. Да? Они докажут, что там всё было по обоюдному согласию. Не-не-не, это... Тесла. Тесла, митинг сейчас, это митинг сказал там против этого, туда-сюда. А в Дагестане против этого митинги. Имам Шамиль — герой Дагестана. Нет, вот с этого аслазарской стороны их можно конкретно, короче, к ответу призвать. Напустить на них всю мировую зоозащитную сообщество. Митинг, и герой Дагестана, имам. Тоже аслазаврчик. Это который имам, который Расул Гамзатов сказал, чеченский волк, ингушская змея? У нас он дагестанский осёл. Иштта суьйли йийца болабелча, и голос цаьрга сразу затыкаются. Вай шун великий, всемирно известный шун поэт Расул Гамзатовс «Чеченский волк, ингушская змея» ма аьллера цунах, а вы при чём, ма аьллера. И затыкаются сразу. А почему он ингушская змея в этом? Что в этом? Ну, его стихотворение, имам Тесла, Расула Гамзатова стихотворение «Имам» почитай, имам Шамиль. Хорошо. Ильяна, спасибо. В общем, я говорю, что этот и организация, ACPU, CPU, защитники мировые. В общем, они за ослов конкретно пригутся и конкретно этим дагестанцам испортят жизнь. Дагестанцам, милую его, аварцы. Кто ещё там с ними? Тесла, ты жестокий, ты сейчас лишишь их многих единственной радости в жизни. Да мне плевать, я защищаю ослов, бедные ослики, короче. Что они ему сделали? Запретны вам замужние ослы, если только вы не прокатились на них. Тесаев Аминс ма бахара, цу суьйлаша шадерг запискаш тӀехь ду бахара цо. Смотри, они записку найдут, что осёл был не против. Не виновата я. Церан кхин цхьа хӀума ду олуш, одному хорошо, другой не возражает, олу. Тесла, молчание — знак согласия. Молчание — знак согласия. Не, как нам там не посмотреть со стороны зоозащитников, это для них вообще такое, ну, это вопиющее нарушение прав животных. Тесла, Тесла, пайхамарс вирш яо мегаш закон дӀадаьккхина, и цу гӀуллакхана хан оьшур ю-кх уьш аьлла, зуда балош, Хурайра вацара уьш чен, зуда яле бохуш. Цуьнга ас копийса баьца олуш, ну, Волода, юьтахь ишахь кхьона олуш, ша хӀаллакьхир, короче. Нет, дело в том, что тогда они верили, что если такое случится, то он может какого-то чудовища родить, короче. Ещё у этих в Торе же есть, если животное, человек, короче, совокупился, то убейте животное. Инструкция ю-кх цига. То есть это убейте именно из-за того, чтобы там какое-то чудовище вам не родилось гибридное. То есть они не знали, что это такое, что генетика и такое. А суьйли, они уже более продвинутые, чем 7 века бедуины, они уже знают, что это ни к чему это не приведёт. Ничего себе, церан такой опыт, короче, туьар ма ю. Да, они 800 лет уже мусульмане, без проблем. Тесла, окуоме ишак ше запретить цендина сун хаа ма хаьа, дечка дагош, вот, гонда мел дечка ягин бойлар бу, важа кхаа дин кхехкачи хала Ӏовшалуш. Ну, билшин резин сан онда ма ду. Не-не, его мясо не варится, оно жёсткое слишком. И ослов не едят. Вообще, по-моему, никто его не ел. Цара ма еана, цара ма еана, что запретить долчу и варш Ӏарча юуш, юха бовш цхьа. И кхин те ю, и ишак юуш вообще кхин цхьа зверь я ю шуна хууш? По-моему, волки там нападают. Да, жӀал яц, жӀал дац, вот, жижиг ца дуй хаьа суна. ЖӀал ца деш. ХӀума ца ю олуш хаза, и дац, как вот этот, вайрези, колорадский жук санна, короче, цхьа бу ца юуш хӀума ю баха. Цхьа, суна хӀун хеза оцу вир дац, суна жижиг. Аша дийна, цхьа бежни жижиган юкъахь хуьлу-кх, по-моему, цхьа жвачка санна цхьа хӀума. Цхьа, короче, цхьа Ӏийша а ца луш, цхьа кӀай йолуш. Маслы, ты говоришь, да, маслы. Нет. Вот. Там я смотрел пастуха в Ютубе, он говорил, что у них этих баранов поедали волки, и им дали совет завести ишака. И они завели, короче, когда волки близко подходят, эти маленькие ишаки, которые небольшой, там, походу, ну, только родился или маленький, они визжат, говорит, как угорелые. И волки убивают этих ишаков, а стадо не трогают, потому что они самые громкие. Короче, и хӀума санна хуьлу олуш хеза-кх суна, и вир жижиг дац иза. Белшина резина яц, и санна хуьлу-кх, бра. Имран, цу нохчийн маттахь хӀун олу, хьан, кӀорг йогӀу. Иза кӀай йолуш ву-кх иза. КӀорг йогӀу, да, КӀорг йогӀу. Суна жима волчара цхьа хӀума хаьттича, дац, баккхийчара даима приход долуш, кӀорг йогӀу ю алар, иза Ӏаш дагадеха суна. КӀорг йогӀу ву-кх. И цхьа чӀогӀа кхеттича, и жижиг яа лора-кх, мелла а Ӏуьйша, Ӏуьйша. КӀай йолуш ву-кх. Веринаг кхаа ден кхехко деза непрерывным огнём. Просто йогӀуш вара хӀинца. Цо хьалха дӀа а оьхуш, машина шух тӀаьхь-тӀаьхь кхин оха везаш, представь, де, шо разный кегий, яккхий, грузовойна 100, 110, 120 ограничение хуьлу хӀара. Ну, уьш нах дӀабу 100 лелаш хӀокхахь. Ну, цхьа машен керла Ӏемаш, цхьа баккха нах, цхьа кхоьруш верг, и хир ву. Уьш 150 минимальный скорость. ХӀинца 190 ваьлча, цхьана шина машенан бой хьалха ца ваьлла-кх со. Представь, де? ХӀинца кхоалгӀа машен ю. Иццал чехка лела кхуьш. Ну, чехка муха ца лела? Хьуна новкъа цхьа хӀума дац, дуьхьал йогӀуш машен яц, кхоъ-йиъ полоса ю. Ши полоса кӀезиг йолуш меттиг. Аьтта а яц доцу, юрт шу олу волуш бай. Хьайн ма йоьду дӀавахийта шу хьо. И Норвегехь болчара шайн и водительский удостоверение хьаоьцуш тест сдавать еш, цхьаммо дийциний шуьга, и зимний тест ю кхин сдавать еш, реально занос еш, хьайн дац машина вову еш. Норвегия 1300 ю моьтту суна, туннель ю цигахь, представь, да, в совокупности общий цхьа 21 километр елира цара. Фермер децӀа ца доьхкина цара, и просто и туннель-шан. И цхьа кино хьажара со, и чохь цхьа церан несчастный случай хилла, и туннель чохь адам делира церан. Цул тӀаьхьа безопасность кхечу агӀор йоккхуш. ЧӀогӀа дукха рицкъ бохка дезаш, чӀогӀа къахьега дезаш хӀума дуй хаьара суна иза. Скалистый меттиг, ца скалистый меттиг чекхъе. И чохь полный вытяжка, запасной нах чубовла меттиг, цул тӀаьхьа йина цара дуккха, короче, адам чудали, отдельно шайн кислород, шайга йолуш, пожарнаш, хӀума чекхдаккхалц, и окошкаш ду, и кармашкаш дац, до 40, до 30 человек чувала меттигаш, и кхин дукха ахча даьккхина цара, и безопасность. Хаза несан къахьега дезаш, ойла еш, хьекъал долуш нах хила беза хьан шортта хьан ома. Хьо цхьаъ хилчий ма ца тоьй, шортта и хӀуманна дешийта деза цу нахе. Валбалай, балбалай, доӀа дича, дӀа ма ца дезий. Ши триллион долларов ду, евро, просто так охьадилла лаьтташ ахча ду-кх церан. Просто так, лелош доцуш. На будущее, любой конфликт, несчастный случай, там пожары, любой катастрофа, миччан, вот, несан заначки юкъ церан. Цхьана хӀуман сагатдан оьшуш бац. Самая читающая страна, нация в мире. 70%, 74%. Книгаш йоьшуш. Рабочая неделя, там, вообще, короче, там, 6 часов, 7 часов, 8, церан ду ма вац. Кхин цхьа пачхьалкх яра цара юьтуш до 4, до 5 часов снизить дина рабочий де. ХӀун боху хьан, эффект юьйцун отдача, наоборот, дика вой боху. И дукха сахьташ бечул алсам, именно на выходе. И качество дӀаяхар кхин дика боху, хӀунда аьлча 10 сахьтехь вечу кӀорда ма дой хьуна. Самый эффект хьо Ӏуьйра хьала, хьо чу са де удар я, и 4-5 сахьт самый кайф ю кхин. Хьайн выложиться де, ле важа ах де, хьайн дахарна, хьайн вон, хьайн гӀуллакхлист. Хаза нехан санна кама долу я, тӀаккха и балха ваха дог догӀа. Так, саха де сахьтехь удар йина, хьан воху со воле, хето? Хьекъал долуш нах бу. ТӀаккха кхидӀа цу стеган шен дахарна хан юьсуш хилча, и болх, шен дахар совместить бо цо, тӀаккха и балхара цхьа вилет ца деш, шен строго шен балха дӀалеле. И хӀума дӀа ца кхуссу цо. Юха вукху работодатель нах леха ца беза, юха и нах кечбеш, готовить беш, Ӏамош. Это, цунна а кайф ю, работодателан, фирма йолчун, завод йолчунна. Ой, 1500, Аллах, база, да. Аллах, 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 подожди, связи вала, боху, маьждиг чу вай, Ӏаш ду. Бал-бал, бал-бал. Эса де цу 1500 маьждиг чу лелаш долу адам дац, лелар долу, лела дела, ла а ца ла ду, автобус тӀе буч, хьалавечу, и центральный маьждиг чохь цхьа жима адам гайта гӀерташ, онлайн камераш ма хӀиттина, цхьа ду вохуш, цхьа а вац, онлайн автобус тӀе буч, балар дӀадогӀу душ, ламаз ца даха душ. Это, ламаз карахь доцуш, вообще ламаз деш боцуш болу нах бац, уьш соьца цу чу дӀа а бохуш. Вай кхоьллина Дела вара, вообще йоьхкуьйту йилла дӀа а вогӀу, ламазан дӀа а вогӀуш, ламазаш ма дина цу наха. Это же вай кхоьллина Дела ву ду сан цунна дан тоьшалла. Это цӀарца бийца а просто, эхь дац, цӀарца бийца а бара. Ну, эхь хета просто. Ну, суна цу таг бехк ма баций, цу таг даг ламаз деш вац, цунна тӀохал дӀаду и ламаз. ХӀокхара, лаца дӀа ламаз деш ву, аьлла, Аллахах теша аьлла боху. Ой, ца теша, ца теша беш битиш? Шайн маста йолчо дайша чу чу вай, чохь дийнахь 5000 хьайла, 10 хьайла, 50 бил. Пайхамарс охьа ца даьккхинчу санна, 50 ламаз деш, чу чохь Ӏе. Это, нохчича гӀуллакх дан, это нохчича ламаз дича чу рицкъ ца догӀу. Тумсонан санна миллион доллар хьа ца кховдадо Аллахо нохчичун. Нохчи ваца везаш ву, вала хӀоьтта, къахьега дезаш ву, рицкъ даккха доьзал хада. Аллахо Ӏалуш ду ша дерг. Ду шу вари ден наӀалт сеттий. Лубянки чохь вуй, вуй? Ву Патрушев, цхьа хи аш. Чай молуш, с новичком чайнаш молуш. ХӀора буьйсанна, хали, хӀора буьйсанна цу чу вахуш вуй, вуй? У треть ночи прямо Лубянке, тхов тӀе вахуси. А, тӀаккха ша ду. Али, а ты докажи, что не Аллах. Ай, жа, мол, хорш. Халифа, ай, Норвегера туннель шагӀича дагадеанера суна, представь, денца, Гюржистане совместно цхьа прямой туннель йича хӀокху чуьра дӀа, мел выгодно хӀара дара вай регионна. Вот мелш можешь, англичанаш, Франция, юх, церцаги, ши, ну, мать, туннель. Ту чуьра хин буху подводный туннель, шух, не то, что подземный, хи буху, хи буху. ДӀайоьдуш машинаш, дӀайоьдуш туннель ши лаца. И Халиф, а сица лаьтинца, Хьажи мурдий, ваххабистий вовши телефон яц, да, мел дукха ваьлла, вукхо тӀаьхьа хӀума, хьайн кхетам буй, хӀуна хӀума дара, короче, но нахана хезча дуьйцуш, да, дӀасаций ахь хьоьга аьлла хир ма дара кхуьнга. Хьо лишиш хьо бохуш хезир ю? Да, могуш вац аьлла сразу. Ну, шинний къамел, шинний голос цхьатера долуш, мел йоккха приход дара. Сийсара. Эсан, Эсан, иштта хаза хӀума карийтча, хьан хӀунда ца кхуссу? Алло, Албурах, Албурах, омай васина, оду, энц дукха. Фига, да, это, ё, да. Сийсара, сай, прям, третью часть. Третью часть ночи Лубянки, тховте ус мэрити. Ва, ус, цига вуш ву, бля, да, да. Главный бази, главный баз, центр, цига ю. Вуч под офис, под офис, ши, уж кхечара, под офис, ши вар. Дочерняя компания, ши уж, ну, 1500 бази, кхечара, ши бази. Это дочерняя организация Аллаха. Сам он там на Лубянку всё пускает, не благодать, миллиарды долларов, а муфти, коллеги ФСБ, муфти хьакхоркхати через Лубянку, Аллах со указания, дала нохчаш кху дийца деза, бусалба дин муха дийца деза. Да, коллеги ФСБ, я, Москва, гӀовшкат бу. Цигахь хи аш муфтес бу. Аллахи, из дуй Ӏилма хьаэцаш. Аллахи баз, главный бази, из я центр распределения ислама, Лубянка ма и. Шен цига охьавайсан Патрушев, шен чаймел, шен дӀаволийча, так, указания хьакхайкхи, коллеги ФСБ, муфтият, гӀовшкат, хӀара дӀакховдадо цаьрга, нохчашка иштта дийца, суьйлашка иштта дийца, гӀалгӀашка иштта дийца. Это шен хӀора къоман шен-шен даийтина ду яра. Это, ну, полностью бунчу, за одномоментно бойр бац, жим-жим чу бах, гарза а уьш. ТӀаьхьарий цара шайн дайша голубой шо хӀумаш, дӀаюьллу хӀумаш ю эр ду, кхано шичина мара оьхку шега таг яц эр ду, цунна накха бууш йоцуш йолу мудак. Мара ца лелаш, нах иза а жим-жим чу то дозированно. Юха цара йоху, шен къам нохчий иштта хуьлу ша. Цара хьан язал, хьайн ден хӀун аьдинга хьалацал, эр ду цара шайна юкъахь жим-жим. Шена хаьа хьуна, Аллах ма вуй со иштта, короче, жим-жим то, жим-жим то чу. Нохчий хала нах бу, цо 729 год яша, бусалба дин дӀакхайкхо бохург, цара до Дербенте, ай нер дӀа а етташ, дӀабехаш шен уггар мощный 40 штук офицер, шен ден мери дӀатесна цара, уьш опасный нах бу, жим-жим. Курочка по зёрнышку клюёт, тук-тук-тук-тук-тук, бохуш, хуйло Василий Васильевич Малар. Хали, посредник воцуш, да, иза прямой муха кхойкхур ду аса, посредник, ца веду села. И чо ба, ха, иш яц ба, посредник воцуш, связи, иш ма вийла ба, прямой Аллахе, связи ма вийла, забар тут. Да, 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 да. Да, да. Лечить вам везде. Там чё говорит, там чё говорит, цо бохуни просто он другими, муфтис бохун барон цо свег. Хьо муха кхета, через кого ты впитаешь ислам, боху соьгинца, представь, да? Это муфтис боху, боху. Просто он, это то же самое, только в другой руке. Одно и то же дерьмо ма йо, карва, мергой вообще. Ас бо, иза дерьмо ю бо, шайш, общем, сон дерьмо вонючий. ХӀунда хаьа шуна, шу рано или поздно, тхо дайша хӀума яц аьлла, хӀуманна тӀе догӀуш ма ду, тхо гӀиллакхаш хӀума яц, тхо Ӏадаташ хӀума яц, нохчий хӀума яц, оха къурайшиташ бу эр ду аша, шуьга фатва яйтан вайна аьлла. Халат тоьхна цхьана педико, йолах тиллина, нохчий муха лела беза, шайн зударшна иштта хила, развод, берашна развод муха ян еза аьлла, нохчашка бохуш, шу петухи, шу хӀинца рано или поздно дӀайиллур ма и. Цундела цу тӀе кхаччалц ца Ӏаш, оха шу хӀинца дуьйна, шу петухи, шу боху, дин мел дуьйцу. ХӀета шу? Цу тӀе кхаччалц ца Ӏа, ас хӀинца дӀабоху шуьга. Шу конченый, аморальный ублюдкаш шу. Ша еш. ХӀара дин дуьйцуш телевизор чохь канал бош хила яц цунна, любой YouTube чохь шу хӀара дин распространять до шаьш боху. Любойниг связи ял, чу шу юй доказать ду, нах теш болчу, шу цхьаъ стаг йоций, шу цхьаъ и шарӀ шаьш йоций, шу цкъа и АллахӀо мел аьлларг дина а йоций. Ну, тхойга и де бохуш. Ошуг, идите, карамат дуй, до плеч, выше плеч ду. Иза а лаци, давай шай, да ты та е боху ошуг. Нохчи Ӏад бит боху, гӀалгӀи Ӏад бит боху. Шуга, хӀара шу петухишка, шу делчи, шу нер ихчи, шуга хӀара полностью тхойга тӀелацийта лур дац. Это не часть, которая нам нравится оставить, а полностью нам надо заходить в религию и любить то, что нам принёс пророк Музаммам. Бохуш? А Музаммам слилинаг о, шуга лаца доьхуш чудол, хьойса тон цуду. Музаммам конченый, аморальный, старый педофил хилла. Это, а что хилла боху, вай хьадуьйла чу вай хьовса. Вай пайхамаран ма ала боху, дика ду, хьан да хуьлий-те, 90 шо долу бепа, хьайн да волий-те, 53 шо долуш. Реза вуй хьо, иштта хьан юьртахь нормально хир дарий? На, дацар де. Вай та собар де, хьан да педофил яц, пайхамар педофил ю аьлла хӀунда ца мега? Собар, хьан да педофил хуьлийла ца лаьа, ну, пайхамар нормально ду аьлла бу. А, хьан дас и динехь, сан дас и динехь, любой, кто 124 тысяч пайхамара и динехь, ас и педофил ю бо. Ас шин цуьнга ма ала, ала деза де, ас дича шех-м эр дара ас. ХӀинца ас сан 53 шо хьан ма кхаьчна, так, са дика вон, со чу вон, чай куш молуш. Да, вай шадерш бусалба ма ду, иншаллахӀ рахьман. Музаммами суннат тӀехь, некъа тӀехь ма ду. Ахлу сунна вал джамаӀа. Вай дайша голубойшал дӀавелла хӀумаш ма ю аьлла. Это чай молуш лаьтташ, зикар деш, еш хӀун а динаш аьлла, зигӀа а йохуш. Это, и хьайн йоӀ гӀо ма яц, цхьана иштта бӀаьрг кхеттера сан, иштта га и теза, вай собар де, вай шина а васт вац аьлла. Ца верзал, вай шина а васт, короче, вай хиларх бусалба динехь, суна мегаш ду. Это АллахӀо суна магош ю, ас Музаммами полностью суннат чекхдаккха волу со. А сопротивление ца воллу, ас эцу шаркъе дӀа а веза, головка йоккхуьйтур ю, хӀокхунна аьлла, я шига, вай ши ваша вуй, шина а васт вуй. Ши ваша вай бусалба динехь ву. Это, да, Аллах мне это разрешает. А со и аьлла, со араваьлча, суна-м эр ма дара, шу, чу лелхача, шу педофил ю аьлла. ВатӀа пайхамаран ала, тӀе таг хила ала, пайхамарс динехь, а динехь. Это, за рим боьршал шайн чохь кардеш дуьйна, чу лелхаш дахки кардеш, дестан, да, дуьхьал эр дац, ди, дера эр ду-кх, дуьхьал эр ду-кх вай. Худа валара дуьхьал аьлча. Суна до хьарбо бидӀа жогӀаман тӀехӀоьттина, со охьатаӀо ца вая, дӀаделла ву-кх со хьан пайхамаран хьуна тӀера кхета йолу. ДӀаяла гнида. Яла цига дӀа а гӀой де, защищать, нохчан юкъахь йийца йиш йолуш яц и педофил ша ма яра йолу. Ва со, собар де, ма вар до маьждиг чохь, массара вийца ши пайхамар. Машалла, ма хаза деш хилла цо, 90 шо долуш, сунтхошкахь ма хаза хьалаваьлла хилла и цунна тӀебогӀуш. Дийца, бусалба дин ма дара дӀадийца. Шайн цӀога а ца дойуш, бидӀа жо, суьйли цӀога дуй шайн. Шу цхьаъ таг ма яц, тахана а ма ца яхь шу и нохчаш дӀадийца. Тахана ма ца яхь шу цхьаъ и нохчий къомий, гӀалгӀай къомий, и дин ма дарра, иза маьждиг чохь гӀорт аьлла, борш, оцу микрофон хьалаьцна дӀадийца. Тхуна хӀара мегаш ву, кхо 90 шо, 6 шо долуш динехь мегаш вара тхуна олу. Дистхила, дистхила, дистхила. Это что? Давай, Шахидов Гидеон. И Халид, и Шахидов Гидеон, и вахен тан. Короче, хьафиз колш яц, цуьнга хьаьвзаш долу бераш дац, 9 лет тӀера хила дезаш ду бакъ, и просто цхьадолу, и хӀунда ду те, 9 лет тӀера? Йо, аба, хӀунда дин цара, шераш дагардеш, денош дӀадоладелча хилла цара, хӀунда, вай просто шайна противный ца хеташ, хӀара дата бойраш долчу, хӀара боьхам дийца, просто эхь ца хета. Дин а диниг ца хета, иштта хилла, сихко иш хилла, цунна хӀунда дин доладелла хилла, иштта ду. Дела дуьхьа яц шу, цхьаъ таг. Дела дуьхьа яц шу, вообще нах ма яц шу. Шу нохчашна юкъахь муха? ХӀинца и къамелаш дина аша вай Дала мукъ лахь, шу меллаша дӀагойтур ма дуй. Шу педофил защищать дина аша, шу хӀара боьрша мел доцург, вай дера гойтур Дала мукъ лахь. Шу тхо лоьхуш дуй, шу муьлш ду. А, тхо леха ца оьшу. Тхо цхьаммо леха оьшу, да, тхо долуш ду, хир долуш ду, хилла ду Дала мукъ лахь. Тхо кхача ца луш, Шу до 40 штук асхьаби ихханнера оьхур ю-кх шу. Эцу дӀалаьцна хьоькхур ю-кх вай шу царна улле. Это же. Шу муьлш ду, шу хьайн нохчий да. Да, нохчий дер ду, да. Дела вазлора ду. ДӀатовжа тӀеяхьа, полиция дӀавигар я. Дела вазлора ду. Дела вазлора ду. Нохчий ду, Дала ма вахь. Хила дага цу тӀехь. Коренными зубами нохчий гӀиллакхаш тӀе тасаделла ду, вай дайши, хаза гӀиллакхаш, церан оьздангалла, церан доьналла, церан къонахалла цу тӀе тасаделла, иза каша гӀур долуш ду-кх тхо. А аш шайн коренными, шайн дайшинаг лаца, шайн Ӏарбой дайш бу, безна ду шу уьш. Вот цернаг хьалаьцна дӀадоху ван шу. А тхо вари дай, тхо-м жоьжахати доьдуш ма ду. ХӀара шу валлахь балабол яцахь. Вечно ад доьдуш ду тхо. Шу петухийш царна ялсамани яц, и боьрша йоцу, и аморальный бордель, и голубой клуб ю шу. Чу-чу ца вогӀа, бӀаьрг негӀар ца тухуш, и цай вари дайш жоьжахати воьдуш ву-кх со. Фу, бля, я плевать хотел на этот рай. Это самой высокой башни моих предков. ТӀетеха ву-кх со шу иза ялсаманан. Цхьа чу гӀойша тхо Ӏад бите, тхо ма текхадайша чу-чу. Тхо тхой вари дайш уже определиться дина, дӀадоьдуш ду. Это шу, тхо вари дай зикар дина аьлла, вечно ад боьдуш ма бу, ширк дина аьлла. ХӀара шу Аллах чӀогӀа оьгӀазе, цхьа обиженка ма йи шу, хӀара оьгӀазвеш, просто ветталуш. Обидишь, ва, оьгӀазе. ХӀара худ, шу, хӀара мила ву ца, сон Дела иштта хила йиш яц. Это иштта осал, аморальный Дела. Са коьртачу и Дела ца гӀо, аса цӀа тӀе лоцур вац, я хьобазлуй вац. Иштта Дела хила йиш яц. Шамал басан ден, бозал ден, аш хила йиш яц бац, аса иштта Дела хила йиш яц бо. А шу и къобал веш, вала, пожалуйста, неӀ дика хила шу. Но нохча Ӏад бита гӀойш цига, я ма ю шу, тхо паччахь ма ю, нохча байракхаш, дӀа ма кхосситан, тагӀут. Шун до, шу Абу Шланг Хамз ю, я шу, и цо баха ма бо. Церан байракх ю, ягинаг вай байракх яц бо. ТӀаккха, петухи, шайн Ӏаьржа байракх дӀатохий шайн тӀе. ДӀатоха тӀе ши тур дилли, ради Аллах, мы будем убивать всех кефиров. Петухи шаьш ма яр йо. Аш нохча къомера и боьрша доцу шайн бидӀа жо суьйли цӀога дай, ма яхкатари, бо паччахь, ха? Шайн Ӏуьрг, шайн кхин боьрша те а доцу, Ӏуьрг тӀехь шу совца ца сойца. Кхеташ шу, аш хьан ма яхкатари? 300 тысяч адам делла, хала хьаяьккхина йолу маьршо, шу боьрша а те йоцуш хӀумаш хьан ма яхкатари? И шаркъ, и бусал, и расстрелаш, и шаьш дийр доцуш долу кӀант тӀехь, и къам цӀийла ма хьахира, шу юха йойта дӀайогӀун. Ӏийса хачича йойла Ӏаш шу Иисусе. Кхета, Иисусе цӀоган кӀела йойла. Вай собар де, шу мича йогӀун? ШариӀат болу паччахьалкхе хӀунда ца йогӀун шу петухиш? Шу шаркъ хӀоттош дац нохчашна? Цхьаъ таг яц шу. Шу цхьаъ таг яц. Кхета, шу цхьаъ. Шаьш бохучун тӀехь чекх ца елаш, а и кӀентим аша дийцинчун тӀехь теша, уьш-м Дала декъала бойла. Дала ялсамане хьеший бойла цара, Дела реза а хила цара. И кӀентим белла дӀабогӀун шаьш цхьаъ. Аша дийцинчун тӀехь дӀабогӀунаш буй, уьш а боху вай. Но цаьргара сакхташ дойла шу бахьанехь. Аша байитина бу-кх уьш. Но шу цхьа а таг, шу яла таг ца хили цхьа а. Кхета шу? Шу Лубянкера, ой, ну, Борисовна, Борисовна, мы же два с половиной говорили, бохуш. Но роликах ах хьалошен. Ши ах ма, 2,5 миллион доллар ма аьллера ша бохуш. Это, но впервые в истории нападём на кафиров бохуш, выступление ши, Аслан Масхадови, иза ма вара улле приближенный, цаьрга специально олуьйтуш ма дуй, дуьненна дӀагайта картина хӀоттош. Заодно это выступление два с половиной. Это, ара ша едда дӀайогӀун кефиршин жихад объявить, Турци Ататюрке хачича яьлла, полный бусалба дин тӀе битта ял волу. Это, хиджаб это аморальный, хӀун аьлла, нах йолчу зударий, проститутки духар ду аьлла шуна цо. ХӀара цига хи Ӏаш ю. Петух ша ма яр йо. Цхьаъ таг хили, важа ю Лондоне хиъна Ӏаш. ХӀун аьлла, у нас розовый, голубой шариат будет бохуш. Это же, важа ю Франце хиъна Ӏаш. Мы захватывали административное здание, шариат там водили бохуш. Хьо таг яла, цхьа Франце здание чу яккха, административ шаркъ хӀоттаял, петух. Юьлу ара йовлу хӀинца, ара йовлу. Аллахе ду, Аллах шуьца ву, малик шуьца ду. Ва цхьаъ мо таг хилийша, дӀахӀоттадайша цхьана. Гайтиш тхуна. Вашего не любишь. Цара вайн страшно зе. Это шайн аморальный боьрша йоцу идеологи чу а къам шен демарина тесна. ХӀумма дац. Вай къоман динарг даиман Делан пурбанца хаза юхадерза. На нашем горбу айделла дуй, нохчийн къоман дукъ тӀехь айделла дарий ислам дин. Иза къоман дукъ тӀехь шен демари, хӀо дуьнено тӀе бийццел дӀадевлла. Ататюрко цунна тел болу бийца буй иза бусалба дин тӀе. Юрунда ю хьуна. ХӀо къоман хилла долу зе цунна юха муха доьрза хьажа. И просто, и бусалба ю аьлча, юьхь тӀе шеташ еча, иза ден тӀе догӀур ду хьуна, хӀо къоман Ӏанин цӀий ди, нохчий дуьххьал вовше байа магина, вовше насилие магина, гӀаж етта магина, и ми осал хӀуманаш вайна юкъа ма далийна, хӀо боьрша доцу дино. И цунна мел бийца хӀума хуьлу хьажа цунна, князь. Фрегат дӀаяийтина хьуна аса видео. Хьоьга яра и ролик, Маршо, цхьа араб вуьйра, английский маттахь, ну, хочешь. В какой стране, вся страна, все, это, ислам аьлла. Ой, йина Чечня боху. Кошмар. Интернет чохь, интернет чохь. Князь, дӀакхоьссина дац хьан, Саудовская Аравия яра хьуна, дац, и шен центр яц, тӀехь лелаш болу нах дац, цу хьайца. И страна ю-кх вай, и оццул. Хьаэцна-кх и. В какой стране, где полностью мусульмане все? Шишан, ва, дика вай, да? Да, да, да. А вайчар с гордостью распространяет этот ролик. Шайн тӀе ца лоцу, ца лоцу и хӀумма, князь? Ца лоцу. Мичахь хилла хӀинца, Арабские Эмираташкахь, там, Египте, Иордании. Цхьаллиг цхьа бала бац церан оцу исламца. ХӀинца бакъдерг и дуьйцур хӀума ду церан, да? ХӀара. Ну, те, ну, да, и священнослужители, да, они там всё это. А простой народ абсолютно бала бац церан. И маьждиг чохь, и азан. Даже носом, как говорится, ушами не шевельнут. Цхьана гинера суна где-то цхьа пляж йолчохь. Пятничный дара и, яъни, рузба. Олий цунах, когда там начался этот, закрыл, пошёл. Со чу вахара вара это самое. Чу, яъни, цхьа ийс гӀерташ вара суна дагахь ца догӀу. Нет, нет, всё, всё, да, яъни. Короче, молиться, намаз а вахана, шайн ламаз дан вахана. Ну и чёрт с тобой. И так у тебя покупателей нету, так и подавно не будет, витар кхин бахьана ца валчун туьканчу. Короче. Чета бо, да, да. Эхо ма ду са, жӀар дуй, дац, им вообще без разницы. ТӀем кӀела, тӀем кӀела. Кефиршан каравойтуш хилахь, шу дӀалахьо момент, кефир шу дӀалахьочу момент, раз, хьалдаккха жӀар хилийта миччан, жонно боху. Ма ду ас хьоьга боху, кефиршан вообще тӀехула ду, хьан жӀар дуй, даций, бусурба нах, царна дац тӀехула. Хьан маж ю, ахь кӀег муха буьллу, ахь ламаз до ца до, ваджиб, суннат лардо ца лардо, юха сил хьовздо ца хьовздо, царна хуьлу интерес. Кстати, силнаш дича, нормально хӀума хир дарий теша, страховка хир ярий теша? Не, яа яц, масала, и тӀем кӀелахь тухуьйтий, татуировка дац, раз, правый куьг хьалаайча дац, яа тухуьйтий обязательно. Ахь тухуьйтий хьайна, гӀоле хиларий хьуна? Да, тухуьйтий, да, да, тухуьйтий, тухуьйтий, тухуьйтий. Кехат хьаделарий? ХӀаъ, хӀаъ, долуш ю. Халифс ватрукул текст татуировки там бу. Ватрутукул. Ну, бакъдерг, ватрутукул деш, иза нормально ду. Ткъа сайн машен гайта кечйина, каравойтуш хилахь. Айла. Ассаламу алейкум. Короче, да ян вайн тахана. Короче, хӀара муха ву аьлчи, хӀара, короче, масса динехь ву хӀара. ХӀокхуьнан хӀокху чу дан а доцуш, дин дан а дац. ХӀокху чу даже дуа для удачи дороги, бисмиллахи ва алаллахи таваккалту бохуш, короче, иштта аьлча ду, короче, юха кхин цхьа печать пророка, иштта аьлча ду, хӀара, короче, мила динехь ву цхьа, хӀокху хӀара шен ма-хуьллале некъахь виса дагахь вацарш, ша долу дин лелош ву. ХӀокхунара йоха а муха йоьхна цхьа суна оцу кепара. Амма жайна даьккхина, чу жин даьккхина, шайтӀа даьккхина юхина шуна цуьнан иза. 100%. Иштта машен а кийча хьо каравойтуш хилахь дуй, раса ватрукул чуьра ара кхоьссича вер ву. Халиф, бусурба динехь атеист дагӀер, чорс бехк ма буьтуш. Бусурба динехь атеист хилар ду вон, христианин хилар ду вон, я буддист хилар ду царел вон. Собар де, цхьа проблема дӀагойту. Атеист там ца, суна бусурба динехь, хӀинца хаьттина, очень хороший брат вопрос задал. Вай хьуна зуькар де. Бусалба нахе жоп далийта хьуна. Хьо, например, церан кефирши Ӏийса хачича ваьлла, церан махка Ӏаш вуй, Ӏийса къобал. ХӀара пайхамар вац, цо санна Ӏийса къобал веш берш буй, царна мотт хьокхахь. Например, хьо буддисташ болча Ӏаш вуй, царна мотт хьокхахь. Например, Тумсо уггар дукха атеисташ болуш меттехь ву-кх, 80%. Хьо такие ю, хьо цигахь волчун, хьо цига атеисташна юкъахь Ӏачун, атеисташна мотт хьокхахь. ХӀинца дӀагойту. Самый боьха къилахь дерг дац, масала, зуькар дарий, ойла кхайкхарий, цул боьха цхьа хӀума дац, уггар боьханиг ду хьуна иза, буддист, атеист, мила вала. Петухи шо чохь дукха йолуш, лоьхуш хан йозина дӀагойту. Аллаху халифе связь дӀахади. Ша дистхила схьаяьлла котам. Дуьйцуьйту вай, ахь боху хаттар нис жоп да цига. Машен чу хьавогӀуш вара со тхан баллар, юха телефон, Bluetooth тӀетесна ю сан. И железнодорожный переезд ю, цигахь машенаш лаьтташ. И как раз халиф ву-кх окху чу ваьлла цхьа бусурба са гина, и цхьа ролик латийна воллу, член своего отца, член, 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 член бохуш, и дӀаволавелла и наус. Юха со вела волавелла, хьайран. санна, уллехь машен чохь Ӏаш цхьа зударий, зудбераш, цецбевлла хьахьуьйш Ӏаш бу соьга. Ролик дӀакхосса езаш ма хиллера. ЛадогӀа, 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 бусалба динехь беш болчара такие муха ю кефиршна. Муха лела веза хуур ду. Представь, ламаз карара дели собар да. Ила и такие хьалхе хууш хилла делара суна. Ма чӀогӀа тӀаьхьа хиира суна иза. Стаде хала хьакарийча, ламаз карий муха дер ду, а? Аллахо дӀахадаве хьуна. Допустим, для меня союз с христианином более важнее, допустим, чем союз с атеистом. Как пример я говорю. Допустим, для меня союз с христианином важнее, чем союз, допустим, там, не знаю, с буддистом, с иудеем. А союз с иудеем для меня важнее, чем союз с атеистом, допустим. То есть есть определённые ступени этого приоритета. И когда вопрос встаёт, союз с братьями-мусульманами, которые живут на твоей земле, на общей земле, объединены общей культурой. Да, языки могут отличаться, но у нас общие традиции, общие культуры. Мы понимаем друг друга даже без знания языка. Понимаешь? И плюс у нас ещё, к тому же, на тебе, вот тебе, у нас ещё общая религия. Хайтаре. Давал, цо иштта и бан боккъал забар яц хӀинца ю. Срочно за ойла йина тоба дина хӀума ду иза. Иштта юьйлалла шу. Ара петухеш, иштта юьйлалла шу. Польша хиъна, Польша ву, ара халипати, цунна Австри йолчу границашкахь дуьхьал боху полный мир дӀатохуьйту, но дуьнен тӀехь шарипат дӀахӀотто арабевллаш буй цаьрга. Церан махкахь хиъна Ӏаш ву петух. Это нохчий, гӀалгӀай Ӏадаташ хьакхана дӀадохур дара ша, бусалба дине цхьа пункт дӀа ца яккха бохуш. Цундела вай хӀинца Дала мукъ лахь, цо веш ву со Польше, спецслужбашка котам чу а кхайкхийтина. Сайн фамилия цӀе дӀа а олуш, со гайтар хьаязъял петух. Хьо петух ву, хӀун боху хаьий шуна, полякаш? Вети цо курвин сын муха витта аьлла, дуй, ма-дарра дӀа а олуш, къотӀалгӀайна. Курвин сын волу къотӀалгӀайна хӀума. Тенца курвин сын муви же, ежели он будет иметь силы, бандит ваших кабет, ца олу, стермата ала хала рухать курва цуденне. Это, иштта дӀаэр ду-кх ас цаьрга. ХӀара котамо шу зударий лелор бу ша бохуш, я ницкъ хьаба. ХӀара котам кхузахь хӀун деш ю, хатта волу-кх со. ХӀара хӀун дан кхобуш ю? Украинехь вац. Украинехь ву мичча хӀума ца, суна кӀезиг шаьш-теттам дийр ду, со кхин Польше и йогӀур йоцучу кепара, аса чуьра аьртосучу юкъа. Это, Тенц курвин сын не может в Польше мешкать. Тенц курвин сын есть стопроцентный дуьйна хӀокху бусалба дини, Лубянки, хӀокхеран агент ю хӀара, хӀокхо шу полностью государство хӀаллакйийр ю. Это шу пачхьалкхехь яха йиш йолуш яц цара. Это шу зударий урамехь дуьхьал кхетта шу полячка любойниг охьатоьхна дӀанисван йиш йолуш ву хӀара, шу йиша а, шу нана а, короче, хӀунда уьш магийна бу Аллахо. Аят хьадостуьйтур ду, Ӏадаьстина польский мотт даьккхина, аят дӀа а доьшуш. Запытайте tego курвина сына, иштта бусалба динехь вуй аьлла. Он так видит ten ислам. Алле, курва, курва пердолонна, это вот. Да, да. А проблема яц, хала совцор яцара вай, петухи, цхьа жимма кхарна финансирование яла, кхин доккха хӀума оьшуш дацара кхузахь, маьждигаш, цхьа хӀун яздинарш, цӀога а ца доцуш, ахча цхьа общий фонде охьадиллина. ХӀара петухи сацо оьшуш дац аьлла. Цига вогӀу оьшуш, новкъан, некъан цхьа ца хуьлу, вогӀу йиш йолу каш вуй. Адвокатана дала разрешение, ахь кӀира даккха, вон дела бутт бан. ХӀокхеран кехаташ ма ду, я петухи, шор шастат деш ю, со Германе меттахвала йиш йолуш, хӀара къотӀалгӀайн хӀумаш кхин цхьанне законах еш йоцу. ХӀокхеран кехаташ ду, хӀокхеран ша привилегияш ю, со, короче, меттахвала йиш йолуш вац, пока сайниг на волоске ду. Иза хӀокху петухиш бахьанехь ма дуй. Халид, и кехат доцуш Украине муха лелий стаг, вообще, интересно ду-кх суна. Кехат дан ма ду цунна, польский кехат ма ду цунна. Польский кехат ду. Иностранный агент ма ву, иностранный агент Россия президент. ХӀун дина ма вац, ну. Ну, муха хӀун дина? Шаркъ дӀахӀоттош вуй хӀара кхечу махка ван. Юхане, короче, цигара махкана хӀара Россиян цхьа новкъа хӀума хӀоттийта иштта хӀоттош ду. Сразу хьайоуьйту кхарна. Тумсо вешина муха яйтара? Агент ву ша, иштта Аллахе дуьхьа, я сказал правду аьлла. Двойной агент вац, царна а, хӀокхарна а тухуш верг. И кӀела а вогӀуш, заодно 15 шарна и чу вуллича, но цӀера араваккха везарг вуй, под видом, что угнетать, Тумсо санна чоьш озина аьлла. ХӀара вево и чу картер чу тапча йиллина аьлла. Тумсо вашина а кехат а доккхуш, важа кхин а цхьа петух чу а ялош, кефир Ӏийса хачи чу дӀалачкъо. Это шаркъ дӀахӀоттош, котами Ӏийса хачи чу хена хӀотто дезаш ма дуй? За пазухой Христа. Бай а безаш берш буй кхеран динехь. Церан махка а вогӀун, цаьргахь дӀа а лечкъан, церан рицкъ дууш. Это публично дамаш массо а Ӏуьргара налогаш яа мега хан. Седарчий мега цу тӀе, нохчийн байракх тӀехь ца мегаш долу седарчий еврош тӀехь, ахьа оьцуш, а бисмиллахӀ аьлла, кисан дуьллий сразу седарчий а новкъа ца хуьлу. Это иштта петухиш ю ша иштта. Цундела хӀара петушна. Шен давленность саги картер чу йиллина ца еш, кхузахь каро, это поджиг кина, да, вообще проблема яц, давай Европе герз е, цхьа проблема яц, ахча йолчарна. Ну хӀара петуха, хӀокхунна кехат даккха дина ма дуй, петушок яц, хӀокхунна кехат даккха деш дуй. Тумсо ваша боху петухи, Абу Мухаммад вара, хӀинца чу ваьлла хьажа со полностью, короче, майра дӀаяздина, Махмуд, муха яра? Мухаммад яцара кхунна. Мухаммад аьлла дӀаяздина, представь, нохча ма. Абу дӀадаьлла, Абу. Абу, шланга, шайга дӀаяьлла. Йо, меттена гисна кхунна. Хьо Польша хилла. Аса, да, уггар интересно, кху ду, ха? ХӀара петух йи хиъна йолу спецслужба яц, немецкий. ХӀо петухо сравнивать хьанца еш ву, хӀокху вокхун ваши ФСБ санна структура ю. И цара, короче, хьажал хьа. ФСБ ну хоуьйтинарг вац, иза нехан структуран луьйш вокхун цӀог гучудаьлла. Нехан кхета хьекъал да, так, хӀара петух яйтина ваьлла, уьш тӀехь ма кхиъний. Это, церан структура хьанца сравнивать еш ю кхо? ФСБ санна орган ю кхера. Федеральное ведомство защиты Конституции, хӀун аьлла? ФСБ, а хьо муха, хьо сан петухаш ю? Халид, хьо муьлхачунах теша, или и церан спецслужбаш ю ФСБшникаш, или хӀара ву ФСБшник? Муьлхачунах теша хьо? Да, немецкий спецслужбаш, нехан санна болх беш ю, хета, хӀара петухаш ю, хӀара петух, Польшера спецслужбашна йовза а йовзина, хӀара хӀу ю хиъча, Гуьржи махкахь хӀара хӀу ю хиъна, хӀара цигара едда, короче, хӀара Швеция, такие, you know, вижен Ӏаш тӀехиъна, коьрта жов етташ, цхьа накъост санна ваьлла, со багахь, эчка чам, ю, Аллахо, маьнги кӀелара жов хьакхалде, хӀана, Тумсо тӀехьа валлар цунна, священный жов тӀехьа ваьлла, полици дӀа а ваьлла. Это, спектакль хӀоттина, хӀокхо шена цигахь временно кехат даьккхина. Это 80% атеисташ болчу вахана. Уьш бац шена до, пайхамар вуй, цо такие еш люди Писания бац христианаш. Церан Ӏийса хачича дӀалечкъина, иза а ма Ӏийний ша кхин пайхамар Музаммам вуй. Шена, когда мы слабые, мы берём помощь от мушриков бохуш, шена хӀокху дӀахӀотто. ХӀара шайга ара ма ю ара, пайхамар йолу ублюдкаш ма ю уьш. Цу пайхамарца леллиннаг лелош ю ара, хахканаш дуй. Цхьана цӀог дой, уьш вукхунна эга мотт йохуш кефирш. Кхетий? Но нохчо хӀума цхьанна иштта юьллу йолуш ю. Это? 100%. Пайхамар хилла иза мудак. Это? Шен цӀахь, шен Ӏарбой бац. Например, тӀе представь, хьо ураме ваьлла, хьо ураме, ма, хӀара петух йоху, йохуш аьлча, ахь, оху, со петух ма яц, цхьана петух луьйш. Машалла. ЧӀогӀа Аллах. И хьаьнга бац ара? А, представь, ма чӀогӀа Петух, лишь бы петух боятся, или да, хо. Да, это, хӀара къона боху, хӀара чоьш. Просто, да, о, Малик, привет, шо. Гвард, цун гвард, кхет. И борец, борец, цун чемпион мира, борец, могу, это. Чемпион мира ху, Хьамзат Чимаев. Мух, Колобок, царна мух, короче, хьехочу, хьехочу, телевизор шла. А кхин дуьнен тӀехь первый метташ болуш, кечош мила, как, вот он, да. И хой на уху, хьакха, ша он до, лахан, ша, лахан, алло, что, туш, гайтан, аха, что ли, это, вот, 1500, гига, да. Дагахь пайхамар ву хьули, из петухис ма йо ша пайхамар, ег, ладо. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй, кто-то её тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь, чтобы ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». ЧӀогӀа доьналла долуш хилла, чӀогӀа хаза доьналла ду, хаза гӀиллакх ду. Это, тахана хӀинца, например, хӀара ма дуй вай дуьйцуш дерг. ХӀара петухи, шо кефирши чоьта Ӏаш ю кхуш, петушнеш аш ма яра, хьан яхкина кефир, цхьаъ шариӀат долчу ца йогӀунарш, церан мах охьахуьйша, церан чохь церан рицкъ дууш, хетар, бесплатно, сверху я бесплатно хӀусамаш луш, это хӀокхуьнан хьарам ма ю, по идее, Аллах, они не имеют ко мне никакого отношения болуш. Ай, ну, я дам им лютую кару, шен цец йохур ю и котамаш болуш. Аллах шайга волушехь, хӀорш йойда хьаяхкина. ХӀинца кхаьргара шайн болна чу са деана, хӀокху жижигаш де, маьждигаш ду хьаоьцуш, 800 тысяч евро, хӀокху гӀунаш йохуш. Шен махкахь ни хрена деш бац, къоман дуьхьа никъ а деш бац, и кхетий, хӀорш доп Ӏарбой аморальный культура яц, и продвигать еш йош Европе хойшин. Так, кефирш цец бо, со стороны хьоьжуш бу, вай, хӀорш бу, муш бу, нохчи бу аьлла хьабаьхкина бацар бу, хӀорш нохчи шадиг любой хӀума дӀайоккхур яра ша, хӀуна аьлла, голубой дӀайолу хӀума ши нохчи бохуш ма бу, ша цец бо, хьоьжуш бу уьш, кхетий? ХӀокху тӀаккха цу тӀехула тӀе хӀун боху? ХӀокху болна аьлча хӀумаш хьадаьш, хӀокху зударий а насиловать бийр бу шаьш. Кхаьнна такие е а мега, пучаш битта мега, ва дуй баа, дуй къарба мега, короче, керстаг хӀума лачкъо мега, шадерг хӀорш сена тӀе болу гуш ма дай. Это. Цундела кхаьнна Аллахах хӀорш беш бац, я пайхамарах, это, и шадолу аяташ даийтина ву. Цундела вай хӀокху кефирш дӀа аьлла, ма дара, хӀара котамаш хуза Ӏайш йолуш яц. Аллахо кхуш деш яц, аша дӀа мераш принять деш, шариӀат долчу дӀахьуш бай волуш де. Эца Аллахьан дуьхьа дехар дара шуьга. Ради Аллаха, короче, давайте переселим туда, там, где шарипат. Шу махкахь шарипат хӀотточу долчу дӀабиги вай вообще. Иштта дӀабига беза хӀорш. Иштта уьйлале. Подожди. Так, сон, это, что я. Со хезаш вара, Генди? Вацар. Суьйре дика массеран, маршалла ду массаьрга. Лоьхург, селхана и Пхьарматига цхьа къамел дан лууш, и суьйле вара-кх, цунах хӀумма хилларий, цхьанна стрелка кхоьссарий цара? Суна пока ца хаьа, цхьанна яргоьлла, Пхьармат цунна ца аьлла, чохь хӀума вийча. Договориться дина цара, ца дина цара. Сейчас. Пхьармат цхьанна хӀума йий, а дина, хьовсур. Договор, заключённый с русскими и мусульманами, не стоит той бумаги, на которой он подписан. Сегодня в 21 или 22 эфир хир ю шен аьлла, яздина ду цигахь цунна. Хир ю яц ца. Халиф, хӀинца мусульманаш тӀе тоьхна царна, тоьхний? 100% вешан бу-кх уьш. Церан подход хьажа. ХӀокху брат Будановс, короче, по 4-й суре, 24-го аята, короче, шайн карабаьхкина уьш, йолдо хӀокхара лелинарг дарий, 5000, короче, 5-6 миллионов изнасилований, когда оккупировали Германию, до хечул, хечул йилхинарш зударий, до нохчий зударий санна хечул йилхина ден немкаш. Это бусалба, 100% бусалба динехь хила безаш бара русскиш. Ну, полностью они соблюдают аяты Корана. Это они руководствуются, можно сказать. А имперские, вонючие, хӀумаш яц, любой сброд. Цхьа Аллахьан тӀе я, цхьа делаш тӀе я, цхьа империяш тӀе я, шайн полный, шайн буьйхал Ӏалилош, это аш нах яц, нах яц уж, адамаш яц уж. ХӀума боху цо, царна новаш хӀума хезий, немецкий канцлеро Таурус дӀа ца лотийша? Хезий, хӀун ду те, масана хезий. Ну, им придётся, конечно, делать. Дигар, цунна ца везара, хӀун бара? Цхьа новость ю эца, немецкий керла канцлеро и Таурус дӀалуш, ца луш, хӀума, цхьа герз лур ду аьлла бохуш, къамел ма дара цуьнан. Лур ду аьлла дара, ваханчун Зеленский цхьа къамелан дина цхьа про чё конкретно хьан бохуш дац дара. Пока елла яц ма цунна, но какие-то что-то дали, кхара еш йолу ракеташ яц Украинехь. Царна оьшуш йолу и хӀумаш яц. Царна мега оьшуш йолу технологеш луш ю моьтту, ну, соцарш. И тӀом тоххара сеца дӀабаьлла хир ма бара, я гена кхечерш царна дӀаеллаьара. Тоххара дуй, точка хӀоьттинарг ма бара цига. Бара дера, и ша принятие решения дан чекхйоккхуш ялар йош. И цуьнан метте хӀинца и Трамп ву, ега оттягивать деш, вот он сейчас последний срок, 2 недели дал ему там, и палюч. ХӀинца эти объявили, что 2-го числа готовы там в Стамбуле встретиться. Делегация та же самая, бестолковая ноги. ДӀалуш йолу ракеташ дӀа а елла, дӀа тӀедогӀун мегар ду шуна аьлла, да он ву дӀабаьлла бара иза. Вот пару дней назад читал новость, что цхьа секретная база кхера, утечка хилла цхьа данныш дӀакхаьчча бохуш. Подрядчико дац. Тендер юкъе кхоьссина йолу объект. Секретный объект хилла, представить де. А, Владивостоке адо, и цхьа закрытие такое, гавань цхьа военный чей. морской пехоте. Цигахь цхьа взрыв хилла цигахь. Этот объявил, Буданов объявил, что шаьш бина аьлла. Какой-то корабль, ракеташ, гружёный ракетами, хьадогӀуш волу, скорее, скорее. То ли подорвали его, то ли что там. Куда сразу. Нет, такое может быть только в этой стране. Военный объект, тендер юкъа ма йогӀуьйту, да.